Kardom dei ho kadokave aphan sitame. Puthot pini nanglitum pen kachetong thulong apot neli ning arong-olo. Pini nanglitum pen kachethan damji alam abangke ilitum monit atum ke-un-e ason thangta ave, labangso alamsi nangtum pen chethan dam ingtung. Lalo, lasi kechengsi chethan dam nangtum pen kethan pon kangtung abangke lalo, ilitum monit putangdetlo pusi itum ke-un-edetji ason thangta ave. Lalo, lasi isi alam chethan dam pulo tangte inut kelupik kethekthepik abang. Sita aphi ke kopi pusi thekser lapen resetlo. Kopi pusi alang rethupiklo. Komatne inut monit dukpik tahai, sita aphi kopi pusi plangdetlo. Athe ke kethekthedet abang ta kethek atum along kelangdun pen kacharlidun. Halabangso ahikha, halabangso lamthe kedengdun, lam karjudun, peme peme pusi hala kethekthedet abang ta thekser. Lasi ilitum kethekthe ason kachini atum along karjudun ke itum kenangsot. Labangke itum ning chibi nangji. Ilitum thekthedetlo amatsi emethang ning kere pen klemdet labang kali. Sita ilitum kethekji aphan, kachiniji aphan, kethek atum nangkethan alam dengmo nangne lapen kroimo nangne. Lalo pulo tangte non duk-o tahai, sita mo aphi plangji. Ma non thekthedet tahai, sita mo aphi thekji. Dei, lasi ilitum kethekji aphan ta kethek atum alam nangkethan arju nangpo. Itum keplangji aphan, mate kedoji aphan sitame itum choklem nangpo, chodam nangpo. Itum keklemji aphan iri nangpilo, itum kedam aphan ekeng nangpilo, itum lam pen kachinungriji aphan inghong pilo, deng pilo. Tangte ilitum dukji ma? Tangte ilitum thekthedetji ma? Lasi ilitum thekji lapen thek ta thekvekji. Lasi neli kadokave nangpu ingtung abangke lalo, itum ning chepathe nang, ning chepathe siroi nang. Kopi apotsi ning chepathe siroi nangji? Athe ke komantu ne ke akesung dokok titi, ke-un-edet apor do. Seta halaso ahut itum ning chepathedunlo putangte itum ke-un-e ason ta unthudetpo. Lasi ning bi nangne don marli atum, nanglitum sitame ning kethe pen donon, kethekser atum nangkethan alam dengmo nangne, lapen kemesen alam anke itum kroilonang, kadokave ta damlonang. Lasi pirthe along ke ilitum lam karju ta isi akenangsot binonglo. Lasi isi alam pu ingtung, ilitum non abangke meeting dun sitame mobile berong, mobile si langrong. Meeting along kopilo kethan, halabang arjudunde. Lapen meeting detdetlo netum kaprek kaprek lasonsi ajai mek program do. Netum isi ajai mek dunpo, KYF along ta dun. KYF ta dun aren cholo, monit chepa-ong pu, monit chehelat, keto la kali. Hadak kachepate kopi ason? Lapen kachepate pen nangli kopilo kachinidun? Halahai alamthe aputhak kachinidun abang kenangsot. Sitame itum chinidun ingtungte, dun nang dun arenlo, dodun nang dodun arenlo. Adi kosonsi kepimi thekji ma? Kosonsi kacharlidun thekji ma? Halabang kamatha ingarveng ason. Ese ne methak pen amat ta lason tahailo, ba lasonlo, lasi ongdung atum abangke Karbi Youth Festival kopi aphansi kipi kibilo. Aningkanvang riso ejang chetongpo, enjoypo, ajatpo, lun kanpo, kadokave pajutkok lama la kali. KYF kibipon athe abangke ilitum ove kimi atum sitame kedamtang ilitum akilun akekan la-an susi pathek nang, ilitum akapathu ason la-an susi pachini nang. Halabangso aphansi Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje ta kebilo. Tangte ilitum dun chot nangpo ma, itum chinidun nangdetpo ma? Lasi la ta isi alamthe lo. Lasonsi itum jongsi lam karjudun abang ning hangpik lapen lam ta arjudun peme theklo pulo tangte, ilitum kachingthurthedetji thangta ave. Lasi labangso alamsi neli nangtum pen pini abang than ingtung. Lasi kejutsi alam nangkipuji abangke lalo, ilitum lam arjudun nang, lapen bang kethekser kereser nangkethan alam itum kroidun nang, lapen charlidun nang, lapen te ilitum bor-ilo nang, ilitum klemlo damlo pute ilitum ke-un-edetji ason thangta ave, unji. Lasi laso alamsi nangtum pen chethanji aphan ning hanglo, lapen chethan longlo, ning aronglo, lapen neli keledamdedet ason ta dopik, seta nangtumsi nephan nangpakengthupo. La-an susi nangtum aphan neli kevan thekbomji aphan nephan hirjume nangpajirdun tha. Si pini nanglitum pen kachethan alamthe abangke lapu-ansi ingtonikoklo. Kardom.